Hari ini kita bakal review keyboard dengan layout 65% yang punya fitur hot swap universal, tapi harganya masih ramah di kantong anak kosan. Gimana performanya? Langsung aja kita bahas. Sebelum bahas produknya, kita bahas packagingnya dulu. Boxnya berwarna full hitam dengan gambar keyboard pada bagian depan. Pada bagian belakang box terdapat spesifikasi singkat serta fitur yang ada di keyboardnya. Pada paket pembelian, kita akan mendapatkan keycap spooler, switch spooler, buku panduan, buku manual, stiker, kabel Type-C berbentuk L-shape, serta 4 buah switch tambahan. Untuk packaging dari switch tambahannya ini terkesan eksklusif karena menggunakan box sendiri, serta spons yang sudah dibentuk sesuai jumlah switch tambahan. Sekarang kita bahas keyboardnya. Keyboard ini menggunakan layout 65% dengan jumlah keys sebanyak 68. Desainnya standar aja seperti keyboard dengan layout 65% biasanya. Untuk build quality pada keyboard ini bisa dibilang jelek. Keyboardnya aja enteng banget, cuma 432 gram. Material case dan plate-nya adalah plastik yang berasa kopong dan gitulah. Pada bagian bawah case terdapat peninggi keyboard. Peninggi pada keyboard ini tidak wobble, walaupun berasa murahan banget. Sudut kemiringan saat menggunakan peninggi sudah pas menurutku. Selain peninggi ada rubber feet sebanyak 4 buah. Rubber feetnya nggak terlalu efektif karena keyboardnya masih mudah digeser kiri kanan. Di bagian kiri keyboard ini terdapat LED indikator untuk caps lock. Biasanya kan LED indikator caps lock ada di caps locknya juga. Tapi ini ada di samping kiri yang ngebuat indikatornya jadi nggak berguna karena nggak kelihatan. Koneksi pada keyboard ini hanya menggunakan wired dengan posisi colokan Type-C pada bagian samping kiri. Ini posisi yang kurang aku suka. Walaupun kabel Type-C yang diberikan sudah berbentuk L-shape, namun jika kita ingin menggunakan coil kabel atau kabel biasa akan terlihat aneh. Kabel Type yang diberikan memiliki dua input, yaitu input Type A dan Type-C. Jadi kalian bisa memilih antara Type A to Type-C atau Type-C to Type-C. Keycapsnya sudah double shoot dengan ketebalan 0,8 mm. Kualitasnya terbilang biasa aja untuk keyboard di harga 500-an. Saat keadaan low light, keycapsnya nggak ada bleeding sama sekali. Profile yang digunakan adalah OM profile seperti kebanyakan keyboard bawaan. Pada keycapsnya diberikan legend untuk multimedia serta fungsi seperti home, end, insert, dan lain-lain. Yang gak aku suka dari keycaps ini tuh legendnya berasa alay banget, gede-gede gitu. Kalau aja fontnya dibuat lebih minimalis, pastinya lebih enak untuk dilihat. Dan keycaps pada shift kanannya punya ukuran yang gak sesuai. Harusnya pakai 1,75 U, malah pakai 1,5 U. RGB pada Red Dragon Caster terbilang terang. Dan bisa kalian setting melalui kombinasi tombol function atau menggunakan software yang bisa kalian download melalui website Red Dragon. Terdapat 20 mode yang variatif. RGB pada legendnya pun terlihat jelas karena keyboard ini menggunakan not facing LED. Sekarang kita bahas stabilizernya. Pada unit yang aku terima, stabilizer pada keyboard ini masih terasa rattle di beberapa bagian. Yang tidak rattle pun masih berasa kurang enak. Loop yang diberikan juga tipis banget. Pada bagian kaki stemnya pun belum rata. Jadi kalau mau maksimal ya kalian harus potong kaki stem, lurusin wire, loop ulang, atau bahkan sampai hole mode. Lanjut ke bagian switch. Keyboard ini hanya diberikan satu pilihan switch, yaitu Huano Red Switch. Huano Switch yang digunakan di keyboard ini sudah dustproof. Jadi di bagian stemnya ada plastik pelindung berbentuk box untuk melindungi switch dari debu. Performa Huano Switch ini mirip-mirip Otomo lah. Cuma Huano Red lebih ringan jika dibandingkan Otomo Red. Dan setelah aku dengar suaranya, Huano Red lebih kecil suara spring pingnya dibanding Otomo Red. Keyboard ini belum diberikan case foam maupun platform, jadi bunyinya masih sedikit hollow. Sayangnya kalau kalian ingin pasang case ataupun platform, bongkar keyboard ini lumayan ribet karena sistem case-nya menggunakan klip. Jadi walaupun sudah dilepas semua baut case-nya, kalian harus membuka klip yang mengait pada plate ke case. Baut yang terpasang pun ada 8 buah. Bongkar keyboard ini cukup PR dan malesin deh. Ya walaupun banyak kekurangan, tapi keyboard ini punya fitur yang gak ada di keyboard dengan harga yang sama, yaitu hot swap universal 5 pin.
Jadi kalau kalian mau ganti switch gak perlu mikirin masalah kompatibel enggaknya switch yang akan kalian gunakan. Soket yang digunakan masih sistem jepit, bukan hot swap soket bermerek seperti Gateron ataupun Kailh. LED-nya sih sedikit nonjol, tapi saat aku coba menggunakan switch yang tidak ada lubang SMD, switchnya bisa terpasang dan tidak ada masalah. Dengan harga under 500, keyboard ini mungkin kurang oke untuk kalian jadikan pilihan. Tapi terkadang keyboard ini dijual dengan harga 400-an aja. Kalau di harga 400-an sih buat kalian yang butuh keyboard dengan layout 65% dan punya fitur hot swap universal, jelas ini satu-satunya pilihan. Ya walaupun banyak kekurangan juga sih. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.